Inuuteq Heilmann, nummer 4-mi kiatilik, Nicky Petersen, nummer 10-mi kiatilik, S-68-ermiut anførerit takanna makitsiartorpoq. Makitseqatigalugu GSS-ip målimiittua. Josef Chemnitz Frederiksen. GSS-ermiut suaartarlutik imminnut sukasareersut. Unammineq aallartittussanngorpoq, qaqortunik kiatillit S-68 Sisimiuninngaanneersoq arsamik aallartitseqqaartussaapput. Takusinnaasavut malillugit S-68-ip hold to-nut naleqqiullugit anginerumaani taakku marlunnik kinguarsimasoqarput. Siuarsimasuilu akeqqaminnut nallersuinnerulaartut. Tassa oqaatigereerparput GSS-ermiut niviarsiarartaat uani semifinalimi isersimaqqaartinneqarpoq. Teqeqquaninngaanniit GSS-ermiut arsamik aallartitsisussanngorput. S-68 periarfissarsiorpoq, tassalumi isertillugu. S-68-ermiut Carl Christian Zetzennertaat isertitsimmat S-68 ataaseqarluni siuarpoq. Minutsi ataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq. Sukaaterivillugu tamarmik aallartipput. Assorsuaq arsamik assersuillaqqippoq. Niklas Sommer nummer 2 kiatilik anginngikkaluarluni arsaarniarneqaraluarluni arsaq assersorlualaavippaa. S-68 saassusseqqippoq. Inuuteq Heilmann periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. Josef Chemnitz Frederiksenip asserlualaavikkamiuk. Soorluuna uku semifinalip aappaani unammisut sukkanerujussuarmik arsamik ingerlatsillutik una semifinalip aappaa aallartikkaat. Tassa piumassuseqangaatsiartorsullu aallartipput. Pissangalaarnermik akullugu. Ajunngivissumik eqqarsaraluarpoq S-68-ermiut Carl Christian Zetzennertaat ilinnut tuneriassallugu eqqarsaraluarami. Maannamut minutsit pingasungajaat ingerlareerneranni GSS-ip assersuisarfiginerusoq arsaq ingerlanneqarpoq. S-68-ermiut aqutsisuunerullutik. Taamaattoq arsaanerup aallartinnavinnerani isertitsivigineqarneq piffissaq taama sivisutigisumik ingerlasussaatillugu nikallernaveersaarutigissallugu ajunngittartorujussuuvoq. Oqilallutillu tamaviaartupilussuullutik uku semifinalertut unammersuarput. Sinaatungaaninngaanniit S-68 arsamik aallartitsineqarluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Sungiusaasuata oqaluuppaa kimmimmi tunniussinerat atornaveersaaqqullugit qularnaannerusumik tiguneqarnissaanut qularnaannerusumik tunioraannissaat piumasarinnguatsiarlugu sungiusaasuata aatsaaginnaq tunniusseriartoq Carl Christian Zetsen taama peqalunnguatsiarpaa. GSS-iminngaanneersoq Mika Svenker Knudsen isertitseriarnissamut periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Dommerip talini kivikkaluarpaa siggangajavillunilu sekundit sisamat angunnguatsiarmagit tigummillugu. GSS-ermiut uku imminnut ilisarisimasupilussuupput. Ukiamiilli timersortarfik ni illup iluani sungiusarneq aallartimmalli futsalimi taamatut sungiusaqatigiillutik ingerlarsornikut tunioraattarnikkut imminnut ilisarisimasupilussuugaluarlutik, taamaattoq uuma semifinalip aallartinnerani tunioraannerat suli maannamut iluatsippallaanngilaq. Aamma S-68-ermiut assersuilluartupilussuugamik akornusersuilluarlutik. Aamma uku S-68-ip tunuarsimasui anginerulaartut aamma saniatigut qaangeruminalaassaagamik. Inussivik innukkiartuaaq. Mikas Fencker Knudsen tunniusseriarnermini iluatsitsinngitsoorlaartoq. S-68-ermiunit arsaarneqaraluarpoq. Asi Kleist Berthelsen. Siumorniarnerani akornuserneqatsiareerluni. Tassa arsamik tigummisut eqqissitinngivillutik S-68-ermiut assersuineq taamaallutik GSS-ip tunioraanniarnera iluatsinngitsooqatigerujoorpaat maannamut minutsit arfineq-pingasut inulaarlugit amigaataasut muminnissamut. S-68-ermiut periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaat. Minutsi ataaseq oqaloqatigiilaarnissamut GSS-ermiut piumasaqarput. Taanna immaqa eqqaallatsiagarput. Maannamut GSS-ip tunioraannera iluatsippallaanngitsoq iluarsinerutilaarniarlugu. GSS-ip sungiusaasuata Jakob Fencker Knudsenip arsartunut oqaluuppaa. Kisianni aamma takusinnaasavut malillugit uku arsartut nukagaluarlutik namminneq arsaannerup iluani paasinnillaqqittorujussuanngoreeramik, arlaannik iliornissaminnik aamma arsartut nammineerlutik namminneq oqaluuttut GSS-ermiuni maluginiarpara. Hey, kom nu. Tassa pingaartorujussuugami isumaqatigiissutit qujassiniarnissaat. Tamarmillu aamma paasilluarlugu qanoq ingerlanneqassanersoq paasinissaat. Taamatut pissanganassaaq uani qanoq illutunga saatitseriarsinnaassanersoq GSS-ermiut. Kisianni aamma illutungaani S-68 suli nukissaqaqigami, 1-0 naammaginagu aamma suli soorunami periarfissarsiortussaapput. Taamaattumik unammingaatsialaartussaassapput suli. Frisparkertoqartussanngorpoq. Ajunngivissumik S-68-ermiut iserteriaraluarpaat Kasper Mathiassenertaata. Ajunngivissumik inissikkaluarpaa kisiannili GSS-ip målimiittua angigami Josef Chemnitz Frederiksen assiillualaavippoq. Tassa dommeri aamma talini kivisimaarpaa, tassa imaappoq, toqqaannarlugu målersinnaanngilaq allanik attuneqartinngivillugu arsaq. Interaktiivaluarpoq. Tigummimagu GSS frisparkertussanngortinneqarpoq. René Lynge Thomsen arsamik ingerlatsiniartoq tigummineqarmat GSS-ermiut frisparkertussanngortinneqarput. Kina isertitseriassanerpa? Dommerip talini kivissimavaa tunniuteqarsimappaa. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Ilaatigut dommerip taliminut kivissimaarnera aamma paatsoorneqarsinnaammat, imminut nalunaaqatigiittarput dommerbordilu, frispark taakkua kisitat massakkut sumut killippugut. Taava tassa aatsaannguaq tikini siaarlugu kivisimaarpaa tassa siulleq. Taava tassa arfernganinngaanniit straffeqattaalertussaassammata. René Lynge Thomsen periarfissarsiorpoq. Frisparkit annertunngikkaluit siggarneqartarnera aamma unamminerup sinnera pingaarutilerujussuartut inississinnaapput eqqaariikkatsitut. Frisparkit amerlassusaat najoqqutaralugu straffinnguuttut taakkua eqqarsaatigissagaanni. Tassa taamaakkami, qanorluunniit siuaqqatigigaluarni, imaluunniit siuaqqalaartigaanni frisparkiliortuuqattaaleraanni. Taava akisunaarneqarsinnaavoq straffeqattaarnermi, strafferfigeqattaarnermi. Asi Kleist Berthelsen assiillualaavilluni ajunngivissumik tunniussivoq. Isiginnaartut assut nuannaarpaluppaat niviarsiartaat. Assut taama takutitsilluarmat. Ja, teknikkiippasippoq asi. Saamioqqasillunilu. Målimik ataasiinnarmik maannamut nikingagamik nilliatitsilaavissorniarunarput uku semifinalertut. GSS målinik qanilliartoraat massakkut. Tunoqqutilaalaannguarlugu Mika Finke Noasen tuneriaraluaramikku iluatsinngitsooqqalaarpaat. Illuarnerussaavoq assersuisoq. Team timeouternerup kingorna GSS-ip tunioraannera ataqatigiinnerusutut isikkoqalersoq soorlu. Aallartinnerminni tunioraannerat S-68-ip akornusersorluarlugu iluatsitinnaveeramiuk. Maannali team timeouternerup kingorna GSS-ermiut eqqissinerullutik, tunioraannerullutik. Aammalu målinnut qaninngooqattaarnerullutik soorlu massakkut. Arsamik ingerlatsilerput. Kisianni S-68-ermiut angillatillu sakkortuumik aqiseriallaqqeqaat. Arsaq GSS-ip annaaniariaraa sukkasuumik ingerlaannaq illuanut nuupallattarpaat. Tassa arsamik paarsisarnertik massakkut sivisunerutippaat. Ajunngivissumik eqqarsaraluarpoq. Tunniusserialernermini Mika Svenka Noasenimut tunniuteriarniarlugu assertikkami aatsaannguaq. GSS-ermiut nummer 6-erpaat. S-68-ermiulli sukkasuumik saassussinikkut isertitseqqipput. Carl Christian Sætsip uani unamminermi aappassaa isertitsilluni S-68 taamaalilluni marloqartippaa. GSS-ermiut maannamut isertitsinngitsut. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Taavalu aamma timimigut nukittunerunini atorluarlugu Kasper Mathiassen S-68 pingasoqartillugu isertitsivoq. S-68 atorluaqattaarpaa. Banehalvdeliminik illersoriartupallaraartik. Kukkunerit tamaasa kontramik saassussillutik taamaalillutik aamma isertitseriartarpaat. Taamatut aamma allaneqarsinnaasarami. Ei. Chance takkuttarpoq, tunioraatipallutaraangassi. Saavaniittut alaannaleraangamik. GSS-ip målimi ammartaq forsvari. Eqqarsaatigissagaanni minutsit 14 iluanni. Semifinali aamma. GSS-ip aqqutissisinnaasutut suli inissisimaffigeqqisippaa. Taamaattorli S-68-ip sukkasuumik saassusseriartarneri taakku sakkortunerusumik inatsittariaqarpasillugit. Tassa taamaakkaanni aamma uani takusinnaavarput, GSS-ip ukua måleriagaluagai taakkua sakkortoorujussuunngitsut. Taamatut immaqa GSS isertitsissaguni målip saavani ikioqatigiillutik målmand pakasarlugu isertitsinissaq immaqa taanna anguniarnerusinnaagaluarpaa. Måli isertoq siulleq piumassutsimik nukissanillu annertoorujussuarmik GSS-ermiunit tunisinnaarpasippoq. Ajunngivissumik René Lynge Thomsenip arsaq assersorlugu målip tununngagamigit arsaq assersorluarsinnarlugu ilini isertitseriarnissaanut ajunngivissumik tunigaluarpaa. Ukioqqortunngikkaluarlutik arsaannerup iluani assut uku meeqqat eqqarsariallaqqipput. Arsarnerup iluani paasinnillaqqittorujussuanngoreersimagamik. Tassa taama isikkoqarput. Eqqarsariallaqqisserivissimapput. Qanoq pisumik susinnaanermini. Asi isertitseriaraluarpoq. Iluatsinngeqqalaarlugu. Muminngilaarnermi isertitsingajalluinnaqqissaarput. Tassalu minutsit 14 siulliit taamaalillutik ingerlareerput. S-68-ermiut maannamut pingasoqaqqallutik siuaqqapput, GSS-ermiut suli maannamut isertitsinngitsut. Karl Kristian Zetsen, S-68-imi maannamut marloriarluni isertitsisuuvoq, 1-0-imut 2-0-imullu, taavalu pingasoqartillugit Kasper Mathiassen isertitsisuulluni. GSS-ermiut målit qanittuaqqattaartupilussuanngoraluarpaat. Suu, qanittuarakasinngooraluarput aamma tassa taanna eqqaasara målip saavani taava ikioqatigiinnerulaarlutik. Aamma taanna misiligaluarpoq soorunami kisianni periarfissaq ajulaarami. Kisianni tassa taamaattunik taava tassa angummassinnaassapput. Kisianni aamma tassa illutungaani ulorianartuaannartussaavoq. S-68-ermiut immaqa oqilanerulaartillu kontrataarnissamut kontramillu atorluaasaqattaarnertik ingerlatiinnassagunikku aamma ajunngitsorujussuarmik inissisimapput. Ilanngullugu oqaluutigilaarsinnaavarput tassa Sisimiuni angutit aamma unammersuarnerani semifinalertussanngorsimammata IT-79 aamma B-67 taavalu aamma illutungaani Nagdlunguaq, N-48 aamma SAK. Pissanganassapput aamma taakku unammisut. Tassa nalunaartorpassuaqartarnera eqqarsaatigalugu futsalimi unammersuartarnerni klubbit Iligiinnik ataatsinik taamaallaat inersimasut unammersuarneranni peqataatitaqartarmata tamaviaavissortarput unammeqataasartut. Meeqqallu unammineranni uani sapaatip akunnerata naanerani Nuummi ingerlanneqartumi klubbit iligiinnik arlalinnik sassartitsisinnaatinneqarlutik unammeqataatinneqarput. Tassalu muminnermi oqaloqatigiittoqareermat minutsit 14 kingulliit erniinnaq aallartissapput. Ikittuinnarnik GSS-ermiut arsartunik paarlaallattaallutik arsartitsipput. Tupinnanngitsumik målimiittua taanna isersimaannavippoq. Josef Chemnitz Frederiksen. Taava aamma Asi Kleist Berthelsen isersimaannangajavippoq. Sivikitsuaqqamik anillatsiarnera eqqaassanngikkaanni. Taava aamma Henrik Kleist nummer 14 kiatilik kinguarsimaqatigisaa. Taakku marluullutik minutsit 14 siulliit ingerlaneranni isersimangaatsiarput. Eqqaariikkatsitut S-68-ermiut paarlatsissarpassuaqanngillat, uku isersimasut tassa taakkuinnaanerullutik minutsit 14 siulliit unammipput. Tassa una Asimut tunngatillugu aamma eqqaalaarsinnaavoq massakkut inersimasunngortut nunanut allanut unammisartuusartuni tassa arlaqarmata, immaqa atit meeraagallarami inuusuttuaraallaramillu niviarsiaqatiminnik arsaqatissaqanngittarneq patsisigalugu. Asi asseeriarnermini arsaq isertittoorpaa, taamaalillutillu tassa S-68-ermiut sisamaraarput. Isertitsisoorpoq. Aap. Taanna eqqaaniagaa naalaarlugu, arsaqateqartarsimagamik, nukappiaqqanik, angutinillu. Taamaattumik aamma sakkortuumik arsarneq ilaatigut ilikkavittarsimavaat. Tassa arnat inersimasut eqqarsaatigalugit unammisartuusut. Suu. René Lynge Thomsen måli sannerutaa peqquinnarlugu isertitseriaraluarpoq. Arsarli arsaaffiup sinaatungaatsigut animmat. Målmandip attoqqallassimarpasimmagu GSS-ermiut arsamik aallartiassanngortinneqarput. Aappassi pingajussaa junnguatsiarpoq, GSS-ermiut måli sannerutaa eqquinnarpaat, arsaq iserusunngivippoq. Taamaaligaangamilu. Dommeri suut tungaanut siggartoq. Dommeri, takanna René Lynge Thomsen. Nutsuaallunilu pigami mianersoqqussummik tunineqarpoq. Angerla Poulseniminngaanniit dommeriusumik. Uku unammisut naammassippata normu femminngorniunneq pissaaq. Tassani unammissapput N-85 Narsaminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Taamaalillutik bronzenanniunnissaq sioqqullugu qasuersaarnissuunut periarfissaqassallutik. Tassaassagunavillutik GSS hold et Nuumminngaanneersut bronzenanniunnermi unammisussanngortut unammissallugit S-68 hold to. Teqeqquaninngaanniit GSS-ermiut aallartissanngorput. Nalunaaqutaq unitsillitsiarneqarallarpoq, meeqqat ilaat, meeraaqqat ilaat arsarfiit uani iseraluarmat. Animmat taamaalillutik arsaarneq aallarteqqippoq. Angajoqqaat assut ilungersoqataarpaluttarput. Qanorlumi unammisaqarluni ilungersoqataanartigaa. Taamaappoq. Ilarpassuil aamma sinerissami issanngullutik. Issanngusimallutik massakkut. Aap. Malinnaasinnaaput. S-68 frisparkertussanngorpoq. Arsaq skrueqarnermi aamma målmandip sapangippaa. S-68 nukinngiivippoq, minutsit qulit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut, sisamaraaqqapput. Josef Chemnitz Frederiksen sakattaammat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aamma soorlu una GSS-ermiut upperiunnariartorpasikkaat, målinik sisamanik kinguaqqaleraangamik. Suu, uanga time outip siulliup qaangiunnerani arsarneq iluarsimigaluaramikku. Soorlu massakkut aamma ilumoorputit upperiunnaarpasikkiartuleramikku. Taamaakkaluartormi saassussip pingasorsuullutik. Asii saamiugami saamimminut inissinniaqqaaramiuk aatsaaginnaq. Tassa GSS-ermiut isertitaartik siulleq isertippaat. Nukissanik pissarsissutigisimassanngorpuatsiaqaat Henrik Kleist. Nummer 4-miu kiatilik Niklas Kleist isertitsimmat. Qiimmallaatigisorujussuussavat. Aap. Ataatsimillu ilaqqiallassagunakkit S-68 pissangalertittoorsinnaallugu. Ajunngivissumik tunioraakkaluarpoq S-68-ikkut. Aamma soorlu una S-68-ip arsartui qasuleriartorpasittutut isikkoqartut uku aamma paarlatsissarpassuaqannginnamik. Pingaartumik minut mumereernermi ilungersortitaalaavissornikuugamik soorlu. Unamminerup aallartinneratut sukalatigiunnaarlutik. Anersaartoqqaartalersut. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 30 amigaataapput semifinalimut uunga piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nikas Flinke Knudsen periarfissarsingajaavippoq. GSS-ip illersuisuisa frispark aatsaaginnaq piumasaqarpalunnguatsiarunaraluarpaat. Periarfissarujussuaq pissarsaagaluarpaat Josef Chemnitz Frederiksen anguninik atorluarlugu assiillualaavimmat teqeqquaninngaanniit S-68-ermiut arsamik aallartitsipput. Dommerip aalajangiinera GSS-ip aqutsisuisa isumaqatiginngippasittorujussuugaluarpaat, taamaattoq S-68 frisparkertussanngortinneqarpoq. Minutsit arfinillit amigaataapput. Qasulerneq ilisarnarsivoq. Aap. Sumut tamaanga isimmitsisortaleqattaalerput. Tupinnanngilaq aamma tamarmik tamaviaaqqigamik unamminerup aallartinneranilli. Benny Lynge Thomsen periarfissarujussuarmik pissarsagaluarpoq iluatsinngeqqalaarlugu. Målmand torrallavillu asserpaa asseqqalaarlugu. Asseqqalaarlugu. GSS-ip arsartuisa angajoqqaavi issiaqatigiillutik isiginnaaqatigeerrakkamik tappika iluersoqataannguatsiaqaat. Immaqa aamma Sisimiuni angajoqqaat, S-68-ermiut angajoqqaavi fjernsynip saavani aamma soorunami ilungersoqataassapput. Taamaappoq angerlarsimaffippassuarni immaqa suaartaqattaarpoq aamma. Aap. Meterinik pingasunik illuaqqaassammat S-68-ermiut arsartuisa ilaat GSS arsamik aallartitsisussanngorpoq. Niviarsiartaat kusanavimmi tunniussigaluarpoq. René Fencker imaluunniit René Lynge Thomsenip iluatsinngeqqalaarlugu. Akulloqquasinnarlugit nukappiararpaat. Niviarsiartaata kusanavimmi tunigaluarpaa. Assut. Ajunngitsorujussuarmik ingerlakkaluarpaa. Minutsit sisamaajunnaarput. Semifinalimi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. S-68-ermiut nukinguteqaratik arsaq aallartinnialerpaat. Ulapputeqartussaassanngikkaluaramik S-68 eqqissiillutik arsarsinnaapput. Unammeqqinnissaa aamma eqqarsaatigalugu. Tassami minutsit pingasut sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaatigivaat finalip angunissaanut. Ujaminik angerlaassinissartik qulakkeeqqareerpaat. Minutsit pingasut iluanni GSS-ip angummanniarnissaa ajornakusoortorujussuugami. Suu. Taamaattorli periarfissamik nuisoqariataartarpoq. Nukinguteqarani tunniussinnaallugu arsaq peerniarnermut anisikkamiuk. Målimiittuata arsaataasa singi qilerussaarsimammata dommerip Qitarsissuteqqaalaarallarpaa. Ilisa nuannarivippaat. Tassa ilisimi. Aaqqateqarami imaasiallaannaq singineq qilersinnaannginnami. Team timeoutimik aamma piumasaqartoqarsimannguatsiarpoq. Suu. Ilisimatinneqarpugut Sisimiuni katersortarfimmi S-68-imik illersuisut isiginnaarrattut. Aap. Neriuppugut nuannisarluartut aamma Sisimiuni isiginnaartut. Taakku finale ajunaqalaarsuanngorpaammi. Finalemi unammisussanngorlugit B-67 hold 1. Taavalu S-68 unammiartitaasa aappaat hold 2 bronzenniuttussanngorlutik. GSS hold 1 tassani unammisussanngorlugit. Uani unamminermi arlaannik tupinnartumik pisoqarisaanngippat. Ajunngilluinnartumik Uaminnanniunnernut angutinngikkaluartut eqqarsaatigalugit taama qaasiinnaavarput iligiit 12-uusut unammisaqattaarneranni meerarpassuit qavani Qaqortuminngaanniit avannamut Ilulissat tikillugu unammiartut takutitsilluaqimmata. Angajoqqaavisa tulluusimaarutigikuttoorsinnaavaat. GSS-ermiut isertitsipput, minutsit marluinnartut unamminerup naammassinissaanut. Uani unamminermi aappassaa Niklas Kleist isertitsisoralugu. GSS. Sukataarujussuartussanngorput GSS-it. Suli angumerisinnaavaat. Angumersinniarunilli immaqa makkua frisparkit pinaveersaartussaassagaluarlugit. Suunaluara frisparkit qassissaanut killinnersut. Nalunaaqutaq unitsillatsiarneqarallarpoq. Dommerit oqaloqatigeqqaalaarallarput. Uaniippoq isiginnaarlugit angajoqqaat ilaatigullu issiaannarsinnaajunnaartarlutik. Aap. Ilungersoqataammata. Uagut ipummerluta. Oqarna ilitsigissuugut. Tassa sekundit 30-annanngorput. Tassami saamiummooqqaartussaammat. Saamiugami. Ja. Tassa saamiuni inissinniaqqaaramiuk. Nalunaaqutaq aamma isiginnginnamikku, arajutseqqagunaramikku, sekundit qanoq ikitsigisut amigaataalersut. Tassalu S-68 Sisimiuninngaanneersoq finalimut annguppoq. Sisamaraarluni GSS-ermiut marloraarlutik bronzennanniuttussanngortut pilluaqquagut. S-68-ermiut finalimut anngunneranni. Tamassa Sisimiut katersortarfimmi pissarsisartorsuupput. Ilimanaq. Ingasaal. Timimikkut assut B-67 arsartuinut angissutsimikkut nallersuukkami ukua S-68 hold 1. Qularnanngilaq finale pissanganartoq ornipparput. S-68 B-67-illu finalernissaanni aamma taamatuttaaq GSS-ermiut taavalu S-68 hold 2 timimikkut angeqqatigipajaarlutik inissisimagamik aamma Bronzennanniunneq pissanganariaannaavoq. Unammillualaavittussaassapput. Immaqa naligiipajaarnerutsillu aamma. Piffissami sivisoqattaassaagut immaqa. Sisimiuni unammisaqattaartuninngaanniit tusagaqaqqeriarutta qanoq pisoqarnera nalunaarutigeqqilaarumaarparput. Tassa oqaatigereerikkatsitut semifinalimut unammisussat tassaapput IT-79 aamma B-67 tamarmik Nuumminngaanneersut. Semifinalip aappaani unammissallutik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, unammersuarnernillu aaqqissuisut SAK Sisimiuninngaanneersoq. Tassa taakku arsaannerit aamma Facebookikkut ilaatigut malinnaaffigineqarsinnaapput GBU Klub Forum, Klub Forum aqqutigalugu. Tassani inerneri assigiinngitsut aamma takutinneqaqattaarput.